Saluton, kai bonvenon al prescau libera babilado. Mi estas Johan, kai en ĉi tiu kanalo mi parolas Esperanton, la internacian pontlingvon. Hodiaŭ temas pri eldonado de cifereca libro. Kiel promesite, mi nun prescribos la multajn taskojn kiujn necesas plenumi por eldoni ciferecan libron. Sed unue mi presentos al vi la freŝe presitan libreton. Tio ĉi estas la provkopio, do la eldono povos bezoni kelkajn plibonigojn. Ciu ocase mi montras al vi la covrildosieron, kion vi plei sage creos en aparta programo. Por ci tiu tasko mi kutime uzas la presentan programon kion mi alie uzas por crei la titolbildoin de miai YouTubeai filmetoi. Attentu la flankan tekston en la mezo de la bildo. Ankaŭ vidu la malpurtitolon, la titolon, la preskolofonon kaj ripeton de la kovrila desegnaĵo. Ĉiuj paĝoj sen paĝnumeroj. Kaj finfine la unua tekstopaĝo sur paĝo 7 de la libreto, la unua paĝo kun presita paĝnumero. Do reen al la cifereca eldono. Kompreneble la enhavo mem restas la sama, sed male al la presita eldono ne necesas malpurtitolpaĝo nek iu malplenaj paĝoj. Kaj kompreneble teksto por cifereca legilo ne devos enhavi silabdividon. Mi generale rekomendas malŝalti silabdividon, ĉar almenaŭ en la skribprogramo nomata Libera Officejo, LibreOffice, vortoj ofte estas dividitaj malĝuste. Por malŝalti silabdividon, vi devas ŝanĝi la tekstfluon de la normala tekstformato. Se via teksto enhavas piednotojn, vi devas anstataŭigi ilin per finnotoj. Ĉi tiun agordon vi trovas en la kroma menuo. Tie vi devas elekti la lokon ĉe la fino de la dosiero anstataŭ ĉe la fino de la paĝo. Restas la problemo de la enhavtabelo. La presita libro enhavas paĝnumerojn, per kiuj la leganto povas trovi la deziratan ĉapitron. En la cifereca versio de la libro tute ne estas kaplinioj aŭ piedlinioj, do fiksa enhavtabelo ne havas sencon. La cifereca enhavtabelo funkcias tute alimaniere, nome per ligiloj al la ĉapitroj. Vi selektas la deziratan listeron kaj tuj vi vidas la respektivan ĉapitron. La konvertado de la teksto al EPUB-formato oni ne faru per la skribprogramo mem, sed per alia ilo nomata Calibre. Tie vi povas importi tekston en ODT-formaton, konverti ĝin en EPUB-formato kaj prilabori la metadatumojn.
Kai por plebeligi la formaton helpas la programo Sigil, eble por crei au pli labori la enhavtabelon. Felice vi ne devas mem scribi hotomolo codon. Ciu ocase zorge controlu vian ciferetsan libron per legilo antau ol alshuti gin alla libro vendeio. Bone, jen ciu por hodiau. Dankon pro via pacienzo, cae gis la revido. Kai ne forgesu, abonu mian kanalon, por ke vi ne maltrafu mian sekvan filmeton. Gis!